Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Pak Jordi. Bapak, Ibu, kenapa Pak? Halo pemirsa, kembali dengan saya Mul Yasid di acara Bedah Gubuk. Kali ini saya berada di Bulak Jawa, Jatiasih, Bekasi. Dan kebetulan hari ini saya ditemani oleh sahabat saya, Saudara Edoy. Begini Doy, jadi penerima kali ini itu bernama Bapak Jordi. Bapak Jordi ini berprofesi sebagai kuli cabut singkong dan istrinya juga membantu perekonomian keluarganya dengan mencabut rumput. Jadi langsung aja Doy, saya meminta bantuannya untuk mengikuti kegiatan keluarga Bapak Jordi. Apa Edoy bersedia? Bersedia Kak? Oke, jadi pemirsa, seperti apakah kisah inspiratif keluarga Bapak Jordi? Inilah dia, Bedah Gubuk. Tapi Doy, kita ke sebelah sana. Pak, Pak, Iya. Misi, Pak. Iya, kenapa Pak? Saya mau numpang tanya Pak, kalau rumahnya Bapak Jordi itu di mana Pak? Oh Pak Jordi mah Iya, Pak. ini teman ramban saya. Oh, teman-teman Bapak. Iya. Saya boleh minta antar ke rumahnya nggak Pak? Oh boleh, boleh. Soalnya saya pengen ketemu Pak. Iya, ayo. Mau diantar? Iya Pak. Iya. Weh Pak Jordi. Ya Allah. Ya Allah, kenapa Pak Jordi? Bapak kenapa Pak? Bapak kenapa? Bapak kenapa? Oh Pak, Saya mau berak. Bapak mau berak? Ya, airnya tumpah, enggak seember. Ya Allah Pak. Emang Pak Jordi mules banget. Mules banget saya bang. Pak, ada yang ini, ada yang nyariin dari mahasiswa. Mahasiswa. Iya, Oh ini. iya. Iya Pak, saya Pak. Kenalin Pak. Nama saya Doy Pak. Ya Pak. Saya dari kampus Pak dapat tugas buat pengamatan gitu Pak. Saya mau ngikutin keseharian Bapak sampai pekerjaan Bapak semuanya Pak. Jadi saya boleh ikut nggak Pak buat ngikutin semua keseharian Bapak itu? Buat itu ya. Apa sih? Kampus. Observasi gitu Pak. Oh observasi. Iya Pak. Ya boleh boleh boleh. Jadi Bapak di sini tinggal sendiri atau mungkin apa? Saya ada istri sama anak. Oh. Jadi saya boleh ikut ke rumah nggak nanti? Boleh. Yaudah nanti saya ikut ke rumah Pak ya. Ya Pak. Itu Mas. Istri saya. Oh itu istri Bapak. Ayo Pak kita samperin Pak. Yuk. Si Bu, Aa, saya mau nanya ke Ibu. Ya lo. Hah? Ada yang nyariin Siapa? mahasiswa. Iya, saya Bu. Ganteng mentong. Saya dari mahasiswa Bu mau apa ngikutin keseharian Ibu sama Bapak. Mau ngikutin kayak kerjaan Ibu apa semuanya. Ibu di sini kerja apa Bu? Ini Ngapain Bu? ya ngoret. Ibu ngoret pakai parang itu. Bukan. Terus pakai apa Bu? Gigi. Ya lo. Aa pengen berak nih mules banget. Pulang dulu ya. Gak kedegar banget sih. Mules banget. Bohong ah. Nih, lihat nih. Sialan lu. Bini durhaka. Itu nggak apa-apa Bu. Biasa. Udah biasa ya. Aduh, pengen berak. Ini Bu nyari rumput buat apa Bu? Buat empan kambing Bu? Bukan, Terus buat apa? Buat empan kebo? bukan. Nah, terus buat apa Bu? Bukan anak saya. Buat empan anak ibu? Iya. Emang anak ibu makan rumput? Ya, gitulah. Tapi sehat juga sih Bu. Alhamdulillah. Ah, udah sore, Mas. Iya. Saya pulang ya. Saya boleh ikut nggak? Ayo dah. Ayo dah, ayo kita pulang ya Bu ya. Waduh, air habis lagi. Tembok gue udah gue reredin. Buset. Ini Bu rumahnya di mana Bu? Hah, ke sana no? Di sana. Iya, Yaudah, kita sana Bu ya. Ya. Masih jauh Bu. di tangan. Sebelah mana Bu rumahnya Bu? Oh itu. Ah, Masya Allah. Ini Bu, Iya. boleh masuk nggak Bu? Ya, silakan, silakan. Ah. Lega. Masya Allah. Lah, Bapak. Ya, Mas. Mas, ini rumahnya Pak. Ya. Allahu Akbar. AA. Bapak tinggal di sini Pak ini Pak. Iya, Mas. Sini. Nah, Mas. Bau Pak. Terus saya habis berak di Waduh Bapak. saya bertiga-tiga berak di sini ntar kembali. Astagfirullahaladzim Pak. Ini Bapak berak makan di sini Pak. Iya. Masya Allah. Pak, saya mau cari daun pisang lu buat kita tidur. Nyak lu minjem parang. Gelang apa ini AA? Buat kita tidur. Ini si Entong kemana si Entong? Belum balik-balik. Tahu tadi kata main kebulakan katanya. Sintong siapa Pak itu Pak? Anak saya. Anak Bapak. Misi Mas. Oh iya Pak. Pasti itu tai diinjak. Oh iya Pak. Emang bini nyerangas. Misi Mas. Oh iya Pak. Pasti itu tai diinjak. Oh iya Pak. Emang bini nyerangas. Ngincer ya. Debus ini debus. Ya ngincer ya. No. Oh, no, bak. Tambatin. Oi. Allahu Akbar. Buset dah bapak. Gila kali Pak. Rapin buat kita tidur. Mas itu bekas tai Pak. Buat bantal, jangan diacak-acaknya lu. Buat bantal. Udah tidur. Masya Allah. Ini Bapak tinggal bertiga di sini Pak. Kayak gini. Iya Mas. Wah. Berak makan tidur di sini Pak. Iya. Masya Allah Pak. Pak, Hoi. Bu, Ya. Lapar. Lapar. Iya, Bu, Pak. Bentar, Mas. Saya belum makan, Pak. Emang gitu makanan rumah ini. Enak, Pak. Enak kan? Kayak sosis. Rasa ayam. Tai. Apa sih? Apa nyak lu? Tete gua cemek-cemek. Astagfirullahaladzim emang. Bocah goblok. Maknya dewek mau di. Lah. Ini mas kemana masnya? Pacul. Pacul gua. Mas masih kemana? Parang gua. Cari masnya. Ayo cari. Ayo. Ayo. Ya Allah, aku lapar. Aku kelantih. Aku pengen makan. Oh, bisa nih. Sedikit bumbu dan topping hijau rambutan. Sedikit diaduk. Gua ambil tempatnya dulu dah. Ah, udah matang kali ya. Aduh, enak kali. Mas, Wah, Pak, ngapain Mas? saya lagi masak Pak ini Pak, lapar saya dari kemarin belum makan. Parang saja ini. Oh iya, tadi saya nyari, saya pakai buat ini nih, nyari kayu. Bapak udah makan Pak? Belum. Bu, Ibu, udah makan Bu? Itu anak Ibu kemana? Bagian dia mau mati. Parah nih Bapak. Tolong dibawa. Ini udah matang Pak nih Kagak kayaknya. guna dia hidup. Kayaknya udah matang nih Pak. Udah. Nah, kita makan. Yuk, taruh tempat dulu Pak. Membuat anak makan kan. Allah. Ya apa Pak? Angka. Gimana Pak makannya Pak? Di luar aja. Di luar aja kali ya? Iya. Ini si Ibu kemana? Ambil sendok. Lama banget ya. Aduh. Makan apa Pak ya? Duduk Mas. Buset, songong banget. Ibu. Galak men Bu. Makan. Ayo, anaknya udah bangun Pak? Bagian dia mah. Kenapa emang? Kenyang. Oh, udah kenyang. Udah makan emang dia? Makan daun pisang. Oh, iya udah. Rebong. Makan, Bu. Makan. Assalamualaikum. Ya, Bu. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Ya. Kali kubur. Aduh. Saya udah mati. Itu aduh ngeri juga itu. Belum Iya, maghrib. iya, belum maghrib ya. Ada apa ini Pak? Anu, saya datang sini mau ini mau ngasih surat tanah. Oh, tanah, Pak. Iya, coba dicek dulu dah. Siapa yang ngijab? Oh, Coba baca. Serem banget sih, nyak lu. Baca. Iya. Apa bacanya? Alhamdulillah. Belum. Belum. Apa Bu bacanya Bu? Apa nyak lu baca? Disuruh baca. Semongko. Astaga, galak banget. Se apa sih ini? Se se Terus ini saya bacain, se saya bacain. Selamat Selamat rumah elu lu. gua rubuhin. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Rumah bapak dirubuhin, Pak. Makasih ya, Mas ya. Ya. Alhamdulillah. Ya, Pak. Ayo, Pak, kita rapi-rapi, Pak, buat Rapi-rapi. Iya, tim kami sudah menyiapkan sebuah motor untuk Bapak jalan-jalan di sebelah sana. Oh iya, Pak. Makasih, Pak. Iya. Silakan sana jalan-jalan. Saya siap-siap dulu ya, Pak. Iya, Pak. Itu nggak apa-apa, minta saya nyuci baju. Kanan, kiri, 1, 2, 3. Mari kita bekerja pada rumah mereka, jadikanlah istana buat mereka bahagia. Mana jalan ini ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Siang. Ini ngapa pada pakai sendal? Hah? Aku punya batuk belum gajian. Ini juga ngapa pakai kolor? Takut kenapa aku? Nanti besar. Tai. Pada kesempatan kali ini, penerima bedah gubuk siapa ya? Oh ya, Bapak Jordi. Rumahnya jelek, gubuk, kumal, tai mulu. Apakah ada yang mau nanya? Ngapa? Rumahnya cakep apa jelek? Kalau rumahnya cakep, kagak gue bedah. Rumahnya madep mana? Lo mulu yang nanya dari tadi. Bisa gue balik. Instruksi. Yuk. Langsung ke tempat. Ya. Mari kita bekerja. Bapak. Bu. Apakah rumah Bapak udah siap kami rubuhin? Siap. Kalau begitu, kuli, Yuk. Siap. mulai rubuhin. Ayo. Ayo, udah siap. Ya. Dulu. Saya masih ada komandan dulu. Komandan. Dulu. Ababain. Hitung dari 100. Bapak udah siap rumahnya dibedah? Siap. Kalau begitu, 100 99. Ajan. Aja. Kuli siap. Siap. Siapa? Siap. 100 99 98 97 Kelamaan, Pak. 3 2 1 betul. Loh, Pak. Kenapa, Pak? Apakah sedang nangis bahagia? Bukan. Ngapa, Pak? Anak saya ketindian. Hah? Waduh. Ketindian. Waduh. Cariin. Kule, cariin kule. Keluar, bang. Ngapain sih lu pada? Ini rumah lu mah gua beda. Oh. Gua kagak bilang dia mah. Udah. Gimana ini perenin? Perenin dong. Mana sih lu naik tuh? Lah, ini maunya di depan. Oke pemirsa, sekarang kita lagi menunggu Bapak Jordi sedang liburan ya. Lama juga ini, udah jam 8 belum datang-datang. Nah, itu dia orangnya, itu dia. Alhamdulillah sampai. Gimana Pak? Senang Pak? Alhamdulillah senang banget. Ngomong-ngomong Punya anaknya, motor. Anaknya kemana Pak ini? Anaknya tadi. Anak kita kemana ya lo? Jatuh tadi. Lah kagak dipungut. Jatuh di mana? Di got. Kagak dipungut. Astaga. Berbagian mau mati. Keluarga bahagia emang lupa anak ini. Ya, mati. Sekarang kita lihat, kita mau ngitung Itu Pak yang bareng-bareng. selendang putih. Mana? Yang ditutupin selendang putih. Bukan, baju. Ayo, kita baju. Ayo kita mari lihat-lihat rumahnya. Ini udah tutup tirai, lihat Pak. Wow, gede kan banget. Pak. Wah, iya. Sekarang kita hitung bareng-bareng ya, kita buka sama-sama tirainya. Hitung bareng-bareng, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Bupati. Sekarang kita lihat rumah bareng-bareng ya. Kita lihat rumah bareng-bareng. Kita masuk, udah siap buat masuk. Lihat dalam rumahnya seperti apa ya. Bapak sebagai kepala keluarga boleh buka pintunya, buka ya Pak ya. Ucapkan basmalah dan salam ya. Yuk kita masuk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, Yuk kita masuk ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Buka dulu sama kamu nih, hantu ini aku pegangin. Kita lihat isinya apa ya. Alhamdulillahirobbilalamin. Sekarang sebelah Soraya sudah ada TV untuk keluarga Bapak Haris. Iya, sama-sama ya. Terima kasih ya Neng. Iya. Alhamdulillah mulai malam hari ini bisa nonton ya. Nanti bisa nonton berita, kartun, bisa nonton bedah rumah. Pokoknya semuanya lengkap hanya di GTV ya. Alhamdulillah. Bencong, bencong, bencong sama ini bini saya bencong.